Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami siswa dari SMK Gelora Jaya Nusantara Medan ingin membuat tutorial proses pembuatan kabel strike. Berikut ini adalah alat-alat yang akan digunakan untuk membuat kabel strike. Yang pertama, kita membutuhkan RJ45. Yang kedua, kita membutuhkan tang krimping. Dan yang ketiga yaitu kabel LAN. Oke, next kami akan memperlihatkan pembuatan kabel strike. Pertama-tama, kupas dahulu ujung kabel LAN yang menggunakan tang krimping. Lakukan hal yang sama pada ujung kabel lainnya. Berikutnya, uraikan kabelnya dan luruskan agar bisa dimasukkan ke RJ45-nya. Lalu potong kabelnya agar sejajar. Masukkan kabel LAN-nya ke RJ45 dengan susunan dimulai dari kiri. Putih oranye-oranye, putih hijau biru, putih biru hijau, putih coklat-coklat. Masukkan sekaligus kabelnya dengan urutan putih oranye di samping kiri. Lalu kunci RJ45-nya dengan bagian atas tang krimping agar kabel LAN di dalam terpasang dan tersambung. Lakukan hal yang sama pada ujung yang satunya. Berikut tutorial dari kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, buat kalian yang mencari tempat prakerin jurusan TKJ, ayo di sini aja.